Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir akşam videosuna hoş geldiniz. Aslında video çekmek aklımda yoktu. Ama dedim hazır canavara bir SC Project takmışken bir akşam gazlaması çıkar dedim. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Çünkü bu egzozla bizi aga vallahi gezilmiyor ya. Ben şahsen kendim yani konuşamadım oğlum, egzoz beni heyecanlandırıyor. Ben kendim dahi rahatsız oluyorum. Şehir içinde asla ve asla gaz açmamaya çalışıyorum. Özen gösteriyorum. Asfalta çıktığımda açıyorum. Büyük ihtimalle kameradan siz benim duyduğum sesin sadece ve sadece %60'ını duyacaksınız. Cidden dışarıdan çok riskli. Buraya da bir arkadaşımın yanına gelmiştim. Bekle sıkıldım, gidiyorum anasını. Kendi arkadan gelsin. Sese bak. Bu arada kameramın şarjı %20. Gittiği yere kadar, nerede kapanır bilmiyorum. Kapandığı yerden itibaren video biter büyük ihtimalle. Zaten öyle çok da bir şey yapmayacağım. Bir egzoz sesi dinleteceğim size ya. Başka bir şey yok öyle. Aga ses manyak bir şey ya. Beyler, ben bu videoda bu saatten sonra konuşmuyorum. Size R25 SC Project ASMR işte ne diyeyim, ondan sonra Fruit videosu bırakıyorum buraya bir tane, tamam mı? Şimdiden kanala abone olmayı, videoyu izlemeyi, like atmayı falan filan unutmayın. Babalar, ben artık kaçıyorum. İnşallah fazla rüzgar sesi olmaz. Ses kameraya güzel yansın. Sizi R25'le baş başa bırakıyorum.
kanka, normal gidiyoruz işte. Ya yollar bozuk ya, hep burada ama Ya o şu yollar ama yapacak bir şey yok kanka, elde olan imkanlar bunlar. Neredensin sen? Cirola. Ben de İncilova'dan. Valla. Takip etsene beni. Musa Budak. Ha? Musa _BDK. Bu altına BDK. Aynen. Tamam. Musa Budak diye aklımda kalsın. Tamam. Yaz, kırmızı Panigale olan. Oo. Ha gördün mü onu? Gördün mü? Orada. O benim işte. Vay. Hadi görüşürüz. İleride çevirme var, patlamamak için kaçacağım. Yani son yarım saattir benim sesimi duyup beni bekliyorlardır. Video buraya kadar, hadi kendinize iyi bakın.